M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga nonse pano patiyankhule na Ambuye lero Lamulungu pa 27 August mu mlungu wa 21. Mawu athu oyamba alero akuchokera pa buku la Yesaya 22 kuyambira ndime ya 19 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Alenia Lifani kuchokera ku St. Thomas Aquinas Parish ku Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu achiwiri akuchokera pa kalata ya Paulo oyera yolembera a Roma mutu wa 11 kuyambira ndime ya 33 mpaka 36. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Amatrida Nkhoma kuchokera ku St. Thomas Aquinas Parish ku Kasungu mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ukuchokera mthenga wa Mateyo mutu 16 kuyambira ndime ya 13 mpaka 20. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Yesaya mutu 22 ndime ya 19 kulekeza 23. Chauta adzakuchotsa pa ukapitawo wako ndipo adzakutsitsa pakuthetsa udindo wako. Chauta adauza Sabina kuti tsiku limenelo ndidzayitana mtumiki wanga Eliakimu mwana wa Hilikiya. Ndidzamveka mkanjo wako ndi lamba wako ndi kumpatsa ulamuliro wako. Tsono adzalamulira anthu onse okhala mu Yerusalemu ndiponso a fuko la Yuda. Ndidzampatsa makiyi a ulamuliro wa pa banja la mfumu Davide. Akadzatsekula palibe amene adzatseke, ndipo adzatseka popanda wina wotsekula. Ndidzamulimbitsa ngati chikhomo pa udindo wakewo, ndipo adzakhala opatsa ulemu wa pa banja la Atate ake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri a Roma mutu 11 ndime ya 33 kulekeza ndime ya 36. Chuma cha Mulungu n'chachikulu zedi. Nzeru zake ndi kudziwa kwake zozama kwambiri. Ndani angamvetse maweruzo ake, ndipo njira zake ndani angazitulukire? Ndi monga mawu a Mulungu anenera kuti, ndani amadziwa maganizo a chauta, ndani angamupatse malangizo? Ndani adayamba waperekako kanthu kwa Mulungu kuti Mulunguyo amubwezereko kanthu? Paja zinthu zonse nzochokera kwa Iye, zolengedwa ndi Iye, ndipo zimalinga kwa Iye. Ulemerero ukhale wake mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu adafika ku madera a ku Kesareya Filipi, adafunsa ophunzira ake kuti, kodi anthu amati mwana wa munthune ndine yani? Iwo adati, ena amati ndinu Yohane M'batizi, ena amati ndinu Eliya, ena amatinso ndinu Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri. Apo Yesu adawafunsa kuti, nanga inuyo mumati ndine yani? Simoni Petro adayankha kuti, inu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa uja, mwana wa Mulungu wamoyo. Yesu adamuwuza kuti, ndiwe odala Simoni,
mwana wa Yona. Pakuti si munthu wakuululira zimenezi ayi, koma ndi Atate anga amene ali kumwamba. Ndipo ine ndikuti, ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe limeneli ndidzamanga mpingo wanga, ndipo ngakhale mphamvu za imfa sizidzaugonjetsa. Ndidzakupasa makiyi a ufumu wakumwamba, kotero kuti zimene udzamange pansi pano zidzamangidwa ndi kumwamba komwe, ndipo zimene udzamasule pansi pano zidzamasulidwa ndi kumwamba komwe. Yesu atanena zimenezi, adalamula ophunzira aja kuti asauze munthu aliyense kuti iye ndiye mpulumutsi wolonjezedwa uja. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, la Mulungu lina lililonse ndi tsiku lopambana kwambiri pa moyo wathu wa Chikhristu, ndipo ndi tsiku limene timayenera kulikondwerera kwambiri chifukwa ndi tsiku limene limatikumbutsa tsiku lija limene Ambuye athu Yesu Khristu adagonjetsa imfa, adaona kuwala kwa dzuwa. N'chifukwa chake tikuyenera kulikondwerera kwambiri. Ndi tsiku ndithu lathu la Sabata. Ife sitili Ayuda ayi. Ayuda la Sabata lawo ndi lija limene ife timalitchula kuti loweruka. Koma Mkhristu wina aliyense akuyenera kupembedza tsiku limene Ambuye Yesu adauka kwa akufa, tsiku la Mulungu. Choncho ndi tsiku limene timayenera kulinyadira kwambiri. Koma izi sizikutanthauza kuti masiku ena siofunikira, masiku ena onse ndi ofunikira, ndipo tsiku lina lililonse ndi tsiku lopempherera. Lero tili ndi mawu amphamvu kwambiri amene anzathu amene anapanga zija pa chizungu timati za human resource management, kapena ena amasankha kunena kuti people management. Titha kunena kuti Ambuye Yesu chimene akufuna iwo ndi performance appraisal, kuti ophunzira ake aja ampase performance appraisal. Munthu akagwira ntchito, kampani imayenera kukhala pansi kutha kwa chaka uja kodi bwanawa agwira bwanji ntchito, kodi mnyamata uyu wagwira bwanji ntchito, kodi mtsikana uyu wagwira bwanji ntchito, kodi kampani ikamamuona iyeyi imamuona ngati ndi ndani. Ndipo pamakhala ndithu mafunso osiyanasiyana amene, ndiponso pamakhala mascore osiyanasiyana amene amampanga ndi cholinga choti kumapito kwake aone kuti kodi iyeyi ndi munthu wokuti tingamudalirebe. Ndiponso ngati appraisal ija ili positive, ndikuti imapereka chilimbikiso kwambiri kwa munthu wogwira ntchito uja, chifukwa amazindikira kuti ndiye kuti kampani ikumukhulupiriradi ndithu kwenikweni. Choncho chimene Ambuye Yesu akupempha lero ndi performance appraisal yawo. Koma Ambuye Yesu anali wochenjera. Performance appraisal yawo anayigawa ndithu mochenjera bwinobwino, chifukwa nkutheka kuti makasitomala onse tingwereza kuti takhala ngati kampani, nkutheka kuti makasitomala onse amati akamamuona munthuyo amamuona kuti ndi munthu amene amatumikira bwino, akafika ku kampani imene amatumikira bwino, koma kutheka kuti mwina mabwana ake sakukondwa naye, sakugwira ntchito imene amafunira kuti iyeyo agwirire ntchito. Choncho atakhala kuti mwina kwa makasitomala kunjako ali ndi dzina ndithu labwino, ayi ndithu mtsikana wabwino, ayi ndithu ndi mnyamata wabwino, koma kwa mabwana ake mtsikana olephera ntchito, mnyamata olephera ntchito, mnyamata osasata malamulo pa ntchito. N'chifukwa chake Ambuye Yesu akuyang'ana magawo onse awiri. Akunena kuti pali anthu amene ndimangokumana nawo mwapo ndi apo, amene amandiona mwapo ndi apo, sakundidziwisisa kwenikweni chifukwa chakuti sindimakhala nawo nthawi zambiri. Mwina kudya nawo ndadya nawo mochepa mmalo osiyanasiyana amene ndinasandulitsa buledi wochepa kuti akwanire anthu ambiri. Tinsomba tiwiri ndikukwanira anthu onse, ndi malo ochepa amene ndimakumana nawo. Mwina pamene ndikuwachiritsa ndi pamene ndimakumana nawo, koma sindimakhala nawo nthawi zambiri. Choncho ndimve kuti kodi anthu amene wawa amataka ndiona ine amati ndi ndani. Ndiye anafunsa, kodi anthu amati ndine yani? Amati ndine ndani? Ndiye akuti ophunzira chamauza iye kunjako tu zimene anthu akunena mwachita bwino kuti funsa zimene anthu akunena kunjako. Ena atu akunena kuti ati ndinu Yohane Mbatizi. Yohane Mbatizi uja wangouka kwa akufa. Ena atu akuti ati ndinu mneneri Eliya wabwereranso.
ena takunena kuti ndinu Yeremiya, neneri Yeremiya kapena mmodzi mwa aneneri akale. Ndi zimene anthu kunja kwakutani akukamba. Chabwino. Poti izo ndi zimene akukamba anthu kunjako. Nanga inuyo my inner circle, anthu amene mukundidziwa bwinobwino, amene mkonono wanga mukudziwa, ndimagona ine apo inu apo, mukundidziwa bwinobwino, mumadziwa nkhawa zanga, mumadziwa china chilichonse cha ineyo. Kodi inuyo amene mwakhala mukumandisatira nthawi zonse, nemubuzi wakaye Petro, pachatu Petro iye samazimba iso. Pachizi kutitha kuna kuti Peter would call a spade by its name. So he says, inutu ndinu mpulumutsi wolonjezedwa mwana wa Mulungu wamoyo. Ifeyo mmene takhalira nanu ndi zimene tikukuonani inuyo mukuchita, ifeyo sitikukayika mpang'ono ponse, inuyo ndi mwana wa Mulungu amene takhala tikumumva uja. Moyo wanu, zoyankhula zanu, zochita zanu, ndendende ndi mpulumutsi wolonjezedwa uja. Ine ndimafuna tizifunse kuti kodi anthu osiyanasiyana amationa bwanji? Kodi anthu amationa kuti ngati tavala nkhope zingati? Kubanja kwathu anthu amati abambo inuyo ndinu otani? Kubanja kwanu ino anthu amati amayi inuyo ndinu otani? Nanga mukachoka kubanjako mukabwera kutchalichi, anthu amati amayi inuyo ndinu ndani? Anthu amati amayi abambo inuyo ndinu ndani? Wansembe nzanga iweyo, kodi kutchalichi akhristu amati ndiwe ndani? Asisteri olemekezeka, kodi pa tchalichi anthu amati akakuonani amati ndinu ndani? Brother olemekezeka, kodi akakuonani anthu kutchalichi, kaya pa sukulu pamene mulipo, pamene mukutumikirapo, anthu amati akakuonani pamene popo amati kodi ndinu ndani? Nanga anthu kumudzi amati ndinu ndani? Nanga malo mosiyanasiyana mmene timacheza, tikapita mmene momo, kodi anthu amati ndife ndani? Nkutheka kuti chikhristu chathu ichi tikuchivalira nkhope ziwiri. Tatiyeni tioneni yankho limene linachokera kwa anthu amene amangomona Ambuye Yesu mwapo ndi apo. Mayankho mayina ake amene amampasa mayina abwino, neneri Yeremiya, neneri Eliya, kapena Yohane Mbatizi, mayina ake abwino. Anthu amene they were associated with God, anthu amene anthu amaona kuti ndi atumiki a Mulungu, ndipo anthu amene anthu amakonda kwambiri. Ndipo mochichitira padera Petro akunena kuti ifetu mmene amakonera anthu akunjawo, ifeyo tikuonanso chinthu chopambananso kwambiri kuposa zimene amaona anthu akunjawo. Ife tikuona mpulumutsi mwa inuyo, mwana wa Mulungu wamoyo. Kodi abwana kuntchito anthu amati ndinu ndani? Nanga mukakumana ndi anzanu anthu amati ndinu ndani? Mukapita ku nyumba ino anthu amati ndinu ndani? Kutchalichi anthu amanena kuti ndinu ndani? Nkutheka kuti malo monsemu tili ndi nkhope zosiyanasiyana, ndipo nkhope zimene sizimafanana. Kuti anthu gwina mwati amene uja ndi wansembe, ayi chabwino. Mwati amene uja ndi a sister, ndi a brother, okay, ayi sitimadziwa. Akabwera kuno ndi samaonesa. Mwati abambo amene uja ndi okwatira, okay, chabwino. Mwati amayi amene aja ali pabanja, koma amunawo ali moyo. Nkhope imene timapereka malo osiyanasiyana amene timapezeka zimakhala nkhope zosiyana. Chikhristu chimakana nkhope zambiri. Chikhristu chimafuna nkhope imodzi. Ndipo inu ndi ine pamene tikukhala moyo wapansi pano tikuyenera kulimbikira kwambiri pa moyo wathu wa Chikhristu ndi cholinga chakuti anthu azitha kuona nkhope zofanana mwa ifeyo malo osiyanasiyana amene tikupita. Ndi phunziro limene tikulipeza lero mu uthenga wathu wabwino. Anthu azitha kuona nkhope imodzi mwa ifeyo, kuti chimene tili apa ndi chimenenso mwina tikukaonesera kwinako, ndi chimenenso tikukaonesera kwinako, ndi chimenenso tikukaonesera kwinako. Chimenecho ndi chimene anthu akuyenera kuti azichiona mwa ife. Mawu athu oyamba lero nde sakukomera akhristu a mtundu wina wake umene ineyo ndikuuziwa. Sakukomera akhristu aja amene
amatha kulalata chifukwa cha mphaso zimene akupereka ku mpingo. Amatha kumulalatira wansembe, amatha kumulalatira sisteri, amatha kumulalatira brother chifukwa cha mphaso zimene ampasa. Anatenga mphaso ichi kupereka ngati akupereka kwa mtumiki, koma ndikumamukumba nayo, ndikumamusata nayo. Kodi kupanda ife mukanamadiye chanini? Buledi mwamuzwira kuti. Mwamuzwira ku mpingo timakumana nazo tu mu mpingo. Imafika stage yokuti akhristu mumatitembenukira ndikutilalatira. Ukanayizi wa galimoto yokupanda ku mpingo. Ukanamuzi wa majalini yokupanda ku mpingo. Si majalini anali mapera mapaka pa buledi pera. Mulungu akunena wathu oyamba akunena kuti pajatu zonse zimachokera kwa Mulungu. Paulo oyera akunena choncho. Pajatu zonse zimachokera kwa Mulungu. Ndani anayamba waperekako kanthu kwa Mulungu kuti Mulunguyo ambwezere kanthuko? Akuti zonse zimene timakhala nazo tisamapange nazo matama. Ngati tatenga chinthu kukapereka ku mpingo tangombwezera Mulungu chinthu chimene iye anatipasa, sitikweneranso kumukumba nachonso Mulungu ayi mpang'ono pomwe. Timpemphe Mulungu, la Mulungu la lero atipase chaulere chovala nkhope imodzi ya Chikhristu. Timpemphenso Mulungu kuti achose mwa ife mtima onyada, mtima wolalatira atumiki chifukwa chokuti tikuwathandiza. Tidziwe kuti zonse zimene tili nazo nzochokera kwa Mulungu, ndipo ngati tagawana naye Mulungu tangombwezera zinthu zimene iyeyo anatipatsa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.